Паян интернет пӗтӗм тӗнчене сырса илнӗ. Ватти те, вӗтти те компьютер умӗнче ларать. Мӗн кӑна ҫук кунта. Аякри юлташсемпе ҫыхӑнма та, професси пӗлӗвне ӳстерме те, тавра курӑма аталантарма та май пур. Мӗнле кӑна тавар сӗнмеҫҫӗ тата, укҫа ҫеҫ пултӑр. Анчах та интернет урлӑ тавар туянакансен прависене пӑссан мӗн тумалла? Кун пирки Чӑваш Енри Роспотребнадзорӑн уйрӑмӗн ӗҫченӗсем пресс-конференцире каларӗҫ. Интернетра тавар туянма меллӗ. Килтен тухмасӑрах электронлӑ енчӗк е банк картти урлӑ кирлӗ япалашӑн тӳлесе татма пулать. Анчах та кашни сутӑҫа хӑй тивӗҫне тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫламасть. Калӑпӑр, тавар пахалӑхӗ начар е пачах та туянакан патне ҫитмест вӑл. Ҫакӑн пек 2012-мӗш ҫултанпа интернет урлӑ тавар туянакансенчен Роспотребнадзор уйрӑмне ӳпкевпе килекенсен шучӗ икӗ хут ытла ӳснӗ. 34 000 ҫын шар курнӑ. Ытларах чухне ӳпкевсем туяннӑ тавара каялла тавӑрса парайманнипе ҫыхӑннӑ. Контрафактлӑ эрех туянса та ҫынсем наркӑмӑшланнӑ тӗслӗхсем палӑрнӑ. Ҫакӑн пек Роспотребнадзор уйрӑмӗн ӗҫченӗсен эрех сутакан тӑватӑ сайта хупма тивнӗ. Саккунпа килӗшӳллӗн вара туянакан тавара алла иличчен кирек хӑш вӑхӑтра та ӑна каялла тавӑрса пама пултарать. Алла илсен те сутӑҫ патне ҫитерме ун ҫичӗ кун пур. Ӳпкев ҫырса укҫана каялла тавӑрма май пулсан та чӑн малтанах тимлӗх пирки манмалла мар. Унсӑрӑн таварсӑр та, укҫасӑр та тӑрса юлма пулать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дарина Игнатьева, Сергей Адушкин.